Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sister, selamat datang di channel OMG TV. Kali ini aku akan memberikan tips etika batuk dan bersin yang baik dan benar. Hal ini sangat penting karena dapat mencegah penyebaran dan penularan mata rantai COVID-19. Oke guys, berikut videonya. Seperti hal lainnya, batuk dan bersin juga ada etikanya. Selama ini orang sering salah langkah. Saat mereka batuk dan bersin, mereka menutup hidung dan mulut menggunakan tangan. Hal tersebut baik, tapi belum tentu benar. Karena kuman dapat berpindah dari tangan melalui bersentuhan atau bersalaman. Lalu, bagaimana etika batuk dan bersin yang baik dan benar? Berikut langkahnya. Ambil tisu. Tutup mulut dan hidung menggunakan tisu atau gunakan lengan baju bagian dalam saat Anda batuk dan bersin. Kemudian, pastikan tisu yang digunakan dibuang ke dalam tong sampah. Kemudian, cuci tangan menggunakan sabun atau pembersih tangan berbasis alkohol. Dan pastikan saat batuk atau flu, gunakan masker agar orang lain tidak tertular. Nah, simpel dan mudah kan? Mari mulai sekarang kita melakukan etika batuk dan bersin yang baik dan benar. Oke guys, terima kasih sudah menyaksikan video ini. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe.